Өбүгэлэрбит олорбут ытык алаһалара төһө да бириэмэ аастар, күн-дьыл олох эргиирин кытта тэҥҥэ атыллаһан иһэллэр. Ол курдук күн бүгүн биһиги саха ыалын тиэргэнигэр маннык тупсаҕай тутуулаах балаҕаннары үгүстүк көрөр буоллубут. Үтүө сарсыарданан тиэргэн биэриини сэргээн, сэҥээрэн көрөр күндү көрөөччүлэрбит. Бу сарсыарда биһиги Хатас мааны ыалыгар Кузьминнарга ыалдьыттыы кэллибит. Биһиги бу үүнээйилэр тустарынан уонна саха балаҕанын тутуу, онно олоруу туһунан бу сарсыарда кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн Галина Васильевна, настроениеҕыт хайдаҕый? Настроение үчүгэй. Үтүө мааны саха дьоно барыгытыгар үтүө эҕэрдэни ыытабын. Дьэ, Галина Васильевна, эһиги бу тиэргэҥҥэ хаһааҥҥыттан олороҕутуй, аан бастаан көһөн кэлэргитигэр манна туох үүнээйи, от-мас баар этэй? Биһиги бу Хатаска 1999 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Март ыйга киирбиппит бу дьиэбитигэр. Манна буоллаанан Михаил Николаевич Ефимов бырайыагынан тутуллубут бу агрогородок диэн бу уруккута сопхуос бааһына сирэ. Манна туох даҕаны суох этэ, үүммэтэх этэ. Ону буоллааны биһиги кэлээт даҕаны бу хатыҥнары олордубуппут. Кузьмин Афанасий, бэйэм быраатым Попов Алексей олордотулар. Өр сылга үүммүттэрэ илиһин бу буукутаммыт сыл аайы тун хайын аайы хайын устата уукутабыт. Инньэ бу хатыҥнар үчүгэй үүммүттэр. Онтон улааппыт да хатыннарга уу кутар эбиккит Улааппыт да хатыннарга уу кутабыт, тоҕо диэтэххэ кинилэр буоллаҕынан уу куппатахха туохтууллар, саһаран ииннээн бараллар. Онон хайын устата син биир уу кутуллар. Хүрбэччэ хаастаах хатыҥнар тураллар эбит. Хүрбэ хаастаах хатыҥнар тураллар бу. Онтон бу биир өттүтүгэр малина турар дьи бу дьикэй малина дуу эбэтэр олордуу малина дуу? Бу садовая малина подругам кустик биэрбитэ, ол онтон ити бу халханан үүнэн бара турар. Быйыл биир кыра биэдэрэ курдук малина ыллым. Инньэ иһиннэрбэр барынньа баар диэммин үөрэбин. Онтон тиэргэммит ол муннугар көрдөхпүтүнэ, интэриэһинэй баҕайы мастар бааллар эбит ити ханныктарый? Бу мастар барыта этэргэ дылы манна туохтаҕына уоҕата кураанах. Ону буоллаан ити эдьиийим Ытык Күөлгэ олорор, норуот маастара. Кини буоллаҕына ити дойдутуттан толоҕун аҕалбыта боярышник диэн. Ол хиэмэтиттэн үүнэрбититтэн миэхэ биэрбитэ, ол үүнэ турар. Уонна буоллаҕына бу моонньоҕон хара кыталыгы биэрбитэ хиэмэннэн, ол эмиэ үүнэ турар. Уонна буоллаҕына бу дойдубуттан хонууга пион Марин Корен үүнэр. Бу дьиэм таһыгар үүнэр этим дойдубар Бэсинчэҕэ. Ол онтукпуттан бафта Марьяна түөрэн ыытан бу үүнэ турар. Сибэккилээбитэ уонна бу сиэмэтин биэрэр. Ол сиэмэтиттэн бэйэтэ маннык таххаһытар, үүнэр. Бу сиренье буолан Новосибирскайтан аҕалбытым хастааллааҕыта. Ити буоллаана подребинник баар. Ити эмиэ эдьиийим Ытык Күөлтэн биэрбитэ. Ол рябина үүнэн турар. Ото бу Ленскэйтэн аҕалыллыбыт бу үүнээйилэр Дьокуускай буорун хайдах ылыналлар? Ылыналлар, үчүгэйдик үүнэллэр. Ленскэйтэн ити рябинаҕа быта быраатым Григорий Васильевич. Ол үүнэ турар ити. Хаһан олордубуккутуй? Бу 5-6 сыл буолла үүммүтэ. Ону ити ылсан дьэ, дьэ улаатан эрэллэр ылсаннар. Өр ылыста. Онтон бу бу хатыҥ буоллаҕынан хатас хатыҥа. Ити буоллаҕынан чурюмуха харас буоллаҕына бэйэбит сиэбэ хиэбит бит дойдум хараһыттан сиэмэтиттэн үүммүт харастар. Бу хайын устатыгар күн аайы кутаттыгын да? Күн аайы күн аайы кутуллар почти. Тоҕо диэтэххэ бу эһиги бу хатаспыт наһаа кураайы уонна бу водопровод баар буолан бу үүнэр водопровод тардыбыт дьоннорго водопровод ыытар дьоҥҥо олорго махтал улахан кинилэр уулара баар буолан бу оттон үүнээйи оҕуруот аһа үүнэр дьиҥинэ. Сиреннер баллар эбитти. Бу сирень э герань. Быстыкының гераньнар аны герани хаһаңыттан таһаарагыный? Бу буоллаанан комнатнай гераньнар, дьиэҕэ үүнэр гераньнар. Кинилэр буола дьиэҕэ кыстыыллар. Мин буола маны бэс ыйыгар таһаарабын. Бэс ыйыгар таһаарам манна бу буоругар бөртыгар олордотулуубун туох даҕаны бэйэтигэр уу кутабын уонна бу маннык наһаа үчүгэйдик сибэккилиир. Дьиэ олорордооҕор бу хайын өттүтүгэр таһырдьа ордук күүскэ хибэккилэнэр быһылаах дии. Олус наһаа түргэнник үчүгэйдик хибэккиилир уонна хойуутук хибэккиилир. Кини халгыны уонна күнү үчүгэйдик сөбүлүүр. Ыта тахса турар да. Дьиэһигэр ыттах буолааччы. Дьиэтигэр ыттаах, отун таһырдьа оннук ыт баара буолуо мин чувствуйдабам. Ханнык ыйга киттер киллэрэҕиний дьиэҕэ? Бу уже тымныйда да киллэрээри турабын. Бу оттон ордуктарын буоллаана үчүгэйдэрин ким ылар дьоҥҥо биэрэбин. Тоҕо диэтэххэ элбэх, муннук элбэх кыайан кыстатыллыбат. Аты бу гераннер быстарыгар бу ханнык кибекки турарый? Бу летний хибеккилэр хайыҥҥы. Хайыҥҥы хибеккилэр тураллар бу. Киэһэ түтүгэр билигин хаһыҥ түһэн эрэр, аны хабаҕын да? Киэһэ түтүгэр хабабын. Бу хабарым быһыта. Утра сильно хабабын. Эбии тугунан эмит аһатаҕын? Тугунан да аһаппаппын. Аһатыы уохпар то уу эрэ кутабын. Уонна бу күн уу Күнтэн бэйэтэ күүс ылан маннык үүнэр буоллаҕа дии. Күнтэн күүс ылан бэйэтэ маннык үүнэр эбит. Герань наһаа үчүгэй үүнэр. Галина Васильевна, бу эн тиэргэҥҥэр өссө бу розалары көрүөххэ эбит. Бу роза хаһааҥҥыттан үүнэрий? Бу плетистая роза диэн. Үүммүтэ сыл буолла. Бу буоллаҕына эмиэ роза эбэккиилээх. Ээ, историялаах бу барыта эбэккиини ээ туох барыта историялаах диэбит курдук. Бу биирдэ доҕотторбутугар барбыппыт тоҕо да мусорный ведро бочка тиийбитим буолла. Бу уктара сыталлар этэ, ону хомуйан аҕаламмын бу силистаттараммын үүннэрдим. Кини буоллаана манна барыста барыта 40 хибэккини биэрэ. Үчүгэйдик хибэккиилиир. Маннык хайын устата хибэккиилии хибэккиилии турар да? Хайын устата маннык хибэккиилии хибэккиилии турар. Онтон буоллаҕынан күһүнүн тымныйдаҕынан түөрэн ылан улахан иһиккэ уураммын көһөрөн киллэрэбин дьиэҕэ. Эбии тугунан эмит аһатаҕын да эбэтэр уу эрэ кутаҕын да? Эбии туу да хаппаппын барыта уу кутабын. Удобрениены уосанан туттуохпун. Ити моонньоҕоҥҥо эҥин клубника кутааччыбын. А так барыта уу ууннан кутабын. Кыһын эмиэ маннык күөх турар да? Кыһын эмиэ маннык күөх турар, манна обрезкалыыбын уонна эмиэ силистактарыгаҕын. Бу өттүтүгэр эмиэ бу акация дии. Акация, бу акация буоллаан улахан мас сиэмэтиттэн бэйэтэ үүнэн таххабытын маннык көрбүтүм. Галина Васильевна биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Рябиинэ хиэмэтинэн олортоххо тахсар дуо дииллэр, оннук олордубутуҥ дуо диэн ыйыталлар. Рябиинэни хиэмэтинэн таһаарбатаҕым ити быраатым бэтинчэттэн аҕалбыта. Бу учаастаккыт уопсай иэнэ төһөнүй? Учаастак барыта стандарт 15 сотай. Ол өттүтүгэр оҕуруот баар эбит, хүбүөкүлэ, моркуоп, өссө хаппыыста олордор эбиккит. Хаппыыста, хүбүөкүлэ, моркуоп, хортуоска аны барытын олордобут. Онтон дьиэбит биир муннугар, учаастакпыт биир муннугар өссө бу наһаа үчүгэй розалар тураллар, кып-кыһыл бу розалары хаһаҥыттан олордон хаҕалаабыккыный? Суортара атын быһылаах ити маҕаннааҕар. Бу суортара атын, ити аннарааҥҥы плетистая роза диэн. Бу буоллаҕынан туох маннык үөһэ улаатар бэйэтэ кытаанах уктаах роза. Бу буоллаа бу розаны буоллаҕынан биһиги сиэмминээн биир күн бараммыт муна-мунабыт ыалы күнү быһа дьамаайаннаабыт светофор маҕаһыынтан атыласпыппыт бу. Наһаа үчүгэй кытта. Ону буоллаҕынан үс бу хаамай маҕаһыын хабыллыытыгар үс кустика түбэспиппит. Бу үс кустик үһүөннэр барыта үчүгэй улааппыта. Бу роза буоллаҕынан ити маҕаһыынтан букет подароктыыллар дии, атыылыыллар дии букет, букет роз. Ону оҕонньорум восьмой марка инньэ хетталлаҕата бэлэхтээбитин бу. Букеттан листаттараммын үүннэрбитим. Ол, ол розам буоллаҕынан ити ыраатта, инньэ аҕыс сыл буолла. А так бу эмиэ отростактааммын бу үүнэ турар. Бу маннык отростактаан, бу маннык отростактыыбын. Инньэ гынан листаттаҕынан үүнэллэр. Төһө түргэнник тардар иһилиһин? Силиһин хин өр балайда өр тардар. Ыйы быһа турар. Хайыны да быһа туруон сөп, онто хилистаттаҕын хэбирдэхтаҕынан кушочекка көһөрөммүн олордобун. Онто хас сылынан хэбэккилиири эбэтэр улаатта да хэбэккилиир? Улаатта да хэбэккилээн барар. Кыратыгар да хэбэккилиир. Оны хайын устата маннык хэбэккили хэбэккили турар да эбэтэр хайа кэмҥэ кини утуйар ду? Кини кыһын кыһын туохтуурун буоллаа көһөрөн киллэребер ити туохтарын уктартан кыччатабын кырыйа. Лабаалартан да? Лабаалартан кыраттан кыччатабын, уонна кыра кыйы маннык төһө туохтарынан маннык кылталыы. Ыаддьыбат та кэрийдаххына? Ох, кини утуйуор наада, хынньаныар наада кысыттатыы. Билиһин били хынньатар хынньатан антон хаастаҕаста да уже хайынгыттан сааскыттан уже бэйэтэ бэккилээбитинэн барар. Ханныгыйттан? Даже апрель ыйын март ыйтан уже бэккилээн бутуоннарын биэрэн бараллар. Биһиги көрөөччүлэрбит ыйталлар Галина Васильевна, малина үүннэребин онтукам астаммат дииллэр, ол туохтан буолуон сөбүй? Малинаҕа элбэх ууну кутуоххунаада. Уонна буоллаҕынан ити туохтаабытын гэннэ күһүн баччаларга уже ити аһын биэрбит туохтарын уктарын кырыйаҕын. О кырыйдаха эһиги быйылгы таххабыт туохтарыгар онно ас биэрэр. Уонна маннык элбэх халгын сыдьыан наада, ол иһин эбэһээтинэ кырыллахтаах. Черемуха мастаахпын диэбит биир көрөөччүбүт, онтукам улааппат диэбит. Ол туохтан улаатымы хуоҕун хөбүй диэн ыйыталлар эмиэ. Черемуха олох боруоста бэйэтэ улаатар холобурун ол турар олунтан ыһыалай хас быйыл үс биэдэрини хомуйдулар. Балтыларым, кыыһым, оҕом кэлэн эмиэ ыһыалай биэдэрини хомуйбут. Буолна үүнэр, харас улахан неприхотливый кустарник буолар. Галина Васильевна, бу эмиэ туохтары таттара тураҕын дии? Роза хебеккилери? Бу роза хебеккилери силис таттара турабын. Бу букет туохтаабытын гэннэ итинниктар да ол хилистардары көҕөрөн турар. Итинник татта хебирдэх таҕаста даҕан улаата кини хилистардык буолар. Бу билигин күһүҥҥэ дылы итинник таһаран уурабын. Эмиэ букет розата ди? Бу эһэ бу мантан быһаммын оҥорбутум. Маннык эбит. Ити. Итинник буолаллар. Инна халгын киириэ хохтаах итинник турар. Тере билигин балаҕаммытыгар барыахха. Бу балаҕаны хассыллаахха туттубуккутуй? Бу балаҕаны манна хайлааппыт үһүс сайымыт буолар. Бу балаҕанан кэргэним доҕотторо, бииргэрим тоскулаата барыстара кэлэннэр биир сыл уон хонукка акылаатын уонна стенатын бартын оҥорбуттара. Онтон икки сылыгар буоллаҕынан кэлэннэр иһин, таһын, оһоҕун, көмүлүөгүн бартын бу кирилиэстин иин бартын оҥорон биэрбиттэр. Галина Васильевна, бу көрөөччүлэрбит өссө роза туһунан ыйыталлар. Кыһын розаны хайдах қараяҕын ыйдииллэр? Розаны дьиэҕэ горшочекка улахан иһиккэ угаммын көһөрөн киллэрэбин. Ол онно туран үүнэллэр бэйэлэрэ. Сеп өссө төгүл тоһоҕолоон ыйыталлар бу букетынан ылбыт розаны хайдах силистастараҕан ыйдииллэр билигин кэпсээтибит аны өссө төгүл ыйыталлар бу хойтаан холбоммут көрөөччүлэр бит ыйыталлар быһылаах. Ити розаны буоллаана букеттан атылаһан бараҥҥын сразу 15 сантиметр курдук мантын 4-5 сантиметр быһаҕын төбөтүн буоллаҕынан көнөтүк быһаҕын уонна ылаҥҥын корневиҥҥа туохтаан бараҥҥын буорга анньаҕын 4-5 градус уонна ити туоҕuna хабан кэһэҕин ичоҕуна хилистардар. Оттон өр турбут уонна ити голландскайдарыын туохтук кэлэллэр били эмтээҕин кэлэллэр. Олар хилистардыбаттар эбиккөйө. Оттон ити минэхэ удачно ити розалар бэйэлэрэ миэхэ кэлбиттэр. Мин дьиҥинэн ити розалары олох туохтаан ылбатаҕым. Анан минэн Анан минэн ити үсэр розаны бараммыт семинэн баран муна-муна. Ото эмиэ үсэрэ хаалбытынан ылбытым. Ото бу плетистый роза вообще даҕаны муодабаатык түбэспитэ. Бу ити букет роза эмиэ бэйэтэннук. На всякий случай ден барамын аниталаагым бүтүн бээлерин. Эссе биирдэ ыйталлар бу кыһын өттүтүгэр розаны умуһакка карага хеге тутуохха хөптүү дииллэр эбэтэр хырдыкка туруон хөптүү дииллэр. Отон желательно дьиҥинэн подвалга ин тутааччылар. Отон миэханы подвалым, иин подвалым муохтаҥыран кээһэ. Ол иһин ити оранжереялаахпын улуннук кыстатам. Оранжереяны кыһын кэлэн көрүөхпүт. Аха, бу эҕэрдэ тиэрдэллэр. Үүнээйигин көрөннөр олуһун үөрбүттэр эбит. Аха, тибилигин эссе балаҕаммытыгар эргиллэбит. Аха. Бу таһын боллаҕына металлочерепицаннан бүрүбүт эбиккитчи. Аха, дьиҥэр бэйэтин маһынан да туруон хэбэтэ, ону тоҕо бу чуолаан металлочерепицаннан хаптыгыт? Бу буоллаҕынан туох диэммит көстүүтэ үчүгэй диэммит бииринэн, иккиһинэн буола ичигэс буолуон диэммит иинэн били мин баатаннан саппыттара. Иннигэнэ били тыал кус киирбэт, ардах хоппот. Оттон билигин аныгы үйэҕэттэн материал элбэх. Материал элбэх. Бу мас өҥнөөҕү ыламмыт бу тухтааппыт сайбыттара. Эссе көрөөччүлэр бит ыйыталлар бу лилияттан эбэтэр атын хибеккиттен силис таттарыахха хөптөө дииллэр оннук тартаран көрбүтүм. Лилия таттардыбат, лилия луковичный. Кини луковицатын ылан олордуллар. Эбэтэр үөһэтүөр бульбочкалаах, ол онно хиэмэ бар. Эссе биир бу оҕуруоччут ыйытар кыһын өттүтүгэр розаҕа уу кутааччы дуо төһөнү кутарый дииллэр. Кыһын обычно тон хатын хатарын бэйэтэ биллэрэр ону ууну көрөҥүн кутаһыдьаҕын. Хим бир комнатны хебекки курдук харайаҕын. Оны эбие хааскыттан уже март, февралиттан эбие хатаҕын. Онно баҕарсан биир эбие хатынаада буолар. Холобур туга хатыахха хөбүй? Мин буоллаҕынан удобрениены химическое туттубакка гына хатыыбын. Ити аллоэ хебекки бар дии, дьиэҕэ үүнэр. Ол ону ылабын уонна кырыйабын уонна банан банан кожурата бар дии, ону хиэтэх ону кырыйаммын кутабын. Ону уу кутан бараммын, неделян курдук туруоран бараммын, ону хиидэлээммин, ону ыстарабын. Оччоҕунан хебекки наһаа чүдэ хебеккилээччи. Ону банан хаҕын төһө кыракый гына кырбыыгыный? Кыптыынан это кыракый гына кырбыыбын. Холобур төһөнү кутуохха хөбүй? Литровай банкаҕа оҥоробун. Онтон растворун ыламмын, кыра растворун ыламмын, туохха килаҥаарга ууга раствордугун, уонна распылительга кутан бараммын ыстарабын. Хас күн туруоруохха хөбүй бу бананнаах уубутун? Неделян курдук тураччы, үс үйүн хоннук туттата уже буолар. Билигин бу балаҕаммытыгар киириэхпит. Бу балаҕаҥҥа ханнык ыттан тахсаҥҥыт хайылыгытый хайылыкпыт диэбитиҥ дии. Бу хайылыкпыт биһиги. Манна буоллаҕынан уже май бүтүүтэ дьобуруостатын уже сааскыттан таххаарыбын дирэлээбин. Уонна буоллаҕына бу көмүлүөкпүтүн оттоммут уже хылыкпытынан барабыт. Хайны быһалоробут. Үчүгэй. Бу балаҕан тутуутугар буоллаҕынан кэргэним дьэ балаҕан тутабытта балаҕан тутуобун этэ диэбитин хоччаһаҥаарбат этим. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу мин Ленскэй бэчинчитэ буоламмын хоччо балаҕаҥҥа кыһаммат этим. Онтон бу оҥоһуллубутун бүппүтүн гэннэ аны бу бэйэм тигиинэн бу батсаат өҥө билиҥҥи үйэҕэ батсаат нөҥүөннэн үөрэнэммин бу кыбытыылааҕынан уонна туунан тиктим. Уонна өссө ити дэйбиир оҥорбутум бэйэм. Сахалыы тыын барыта баар эбит дии. Галина Васильевна бу балаҕан эркинин истиэнэлэрин лаахтаабыт эбиккит дии. Бу балаҕан уосена бу балаҕан маһын буоллаҕынан кэргэним бырааттара туора күөлтэн Шестаковтар бартын оҥорон хайаан ыыппыттара. Иннигинэн барыта этэргэ дылы дьон норуот тутуута аймахтарбыт аймахтарбыт, доҕотторбут көмөлөрүнэн тутуллубут балаҕан. Бу аныгы балаҕан эссе Wi-Fi-даах эбит, интернеттаах. Биһиги бу саха телевидениетын бу эфирбытын бу маннык көрүөхпүтүн сөп. Онтон урукку тыыммыт эмиэ бар. Балаҕан биир эркинигэр көмүлүөк оһохпут турар, көмүлүөкпүт хабыллар эбит. Ол иһин сылааһы үчүгэйдик тутар диэбитиҥ дии. Бу ураатыгар туохтаах, хабыылаах киэһэ үшөбааты батын тигинэччи оттон оттобут уонна Маһа бүттэҕинэн хабан кээһэбит. Хаха иэринэн биһиги бу көмүлүөкпүтүн билиин уматыахпыт. Уонна хайда умайарын көрүөхпүт. Сылааһы төһө тутарый? Сылааһы бу кирпиччэ таһылыйда даҕаны хасырдааҥҥа тутар. Онон сылаас буолар. Вот хаха иэринэн буолаанан алаадьыннан аһатыам. Оһохпутун маайга тахарбытыгар биһиги эбэһээтинэ оһохпутун оттобут. Дьэ сырыы аайы туох туохха эбэһээтинэ оһохпутун оттоммут. Эбэһээтинэ аһатабыт бу маннык. Бэлиэ күннэргэ. Бэлиэ күннэргэ наар маннык аһатабыт. Оҕолорум хиэннэрим үчүгэй үөрэххэ киирдэхтэринэн иин үөрэ-көтө аһатабыт. Ыһыах буоллаҕынан аһатабыт. Доруобай үчүгэй буоллахтарынан барытын доруобай үчүгэй буоллунна. Аан дойду ыарыыта барыта суох буоллун диэммит. Оттон бу былыргылыы маннык таҥас ыйыыр туох кытта оҥотторбут эбиккит балаҕанна? Бу манна арҕах диэн мас оҥоһуллубута. Таҥас ыйыыр куурдар хииккэ тымныыга диэн оҥоһуллубута. Балаҕан муостатыгар сахалыы бу тугу уруһуйдаппыккыт? Харысхал. Харысхал бэлиэни. Бу буоллаҕынан биир бахтым ректаймҥа үлэлиир. Кини бу харысхал бэлиэтин оҥорон биэрбитэ. Трафарет. Ону эмиэ балтыларым, хиэннэрим кэлэн көмөлөһөннөр бардым. Бу лааҕын ис өттүн оҥоһугун бардым балтыбыт Наталья Кузьмина бардым көмөлөһөр. Осейынан аймахтарбыт, доҕотторбут наһаа көмөлөөх абыраллаах дьоннор. Тугу эттибит даҕаны көмөлөһөллөр. Онтон урут буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит түмүсүнэн олорбут буоллахтарына балаҕаҥҥытыгар билигин маннык уот бар, интернет бар. Элбэх эбитти лампа. Лампа элбэх. Барыта этэргэ лахаантаан айы лампаны уматын иһэҕин. Бу маннык. Бу WhatsApp нөҥүө группа бар мастер-класска. Ону биир кыһын бу балаҕан оҥоробун диэбитин иһин дьаныһан тураммын бу үөрэнэммин WhatsApp нөҥүө группаҕа бу чаппараах оҥортообутум. Уонна буоллаҕынан ити кыбытыы тигииннэн дьарыктанабын. Итиннэ буоллаах хахалыы орнаменнаах кыбытыы суумкалары тигээччибин. Оттон пенсиялара киһи тугунахмай дьарыгымал. Васильевна, бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, балаҕан иэнэ төһөнүй дииллэр уонна дьахтар эр киһи миэстэтэ диэн эһиэхэ баар дуо дииллэр. Оттон биһи улахан мин туоҕунук тутуспаппын быһыылаахынан бар оттон бу кэргэним Михаил Николаевич утуйара бу буоллаана мин манна утуйабын. Биһиэхэ буолла. Кэргэниҥ билигин үлэлии сылдьар, ол иһин биэриибитигэр кыттыспат. Дьэ хомолтолоох Михаил Николаевич дойдутугар Ленскэйгэ барбыта. Кини онно бары диэнилээх отпускалла даҕаны онно үлэлиир. Онно билигин тиийэн олорор буолуохтаах. Бу иэммит төһө диэтибити балаҕаммыт Бу балаҕаммыт иэнэ биэстэ биэс. Иннинэн бу киэҥ куоҥ оттон оруобуна хөп. Оҕолор иэннэр кэллэхтэринэ быдьа-быдьа онно ороҥҥу туйаллар. Биһи үксүн ол хайыным манна олоробут. Онтон ханнык ыйга киирээччигитий дьиэҕитигэр? Бу август бүтүүтэ хинчаап дьаһааланыыта иҥин уон диэккиҥин киирэбин. А так бу манна олоробун. Хайын өттүгэр хайылык курдук ол үчүгэй диэбитиҥ дии. Хайылык курдук наһаа үчүгэй манна олороҕун. Тун дьиэҥ хынньанар биир өттүнэн. Онно боркалыырга иҥнииргэ үчүгэй, ремоннанарга үчүгэй. То манна хайына быһам манна олоробун. Иирэ тахха отун оҕуруоппун көрөбүн. Кыһын кыһынын дьиэбэр таххабын. Хөрүдүйээр гыннаҕына көмүлүөккүн оттоҕун. Хөрүдүйээр гыннаҕына көмүлүөкпүн оттон биэрэбин уонна лигиччи хабан кээһэбин уонна барылаччы тыйаабын. Онтон бу сахалыы туос иһиттэр тураллар эбит көмүлүөгүн э балаҕаны биир эркинигэр бу уруккуттан баар иһиттэ диэн дии. Аха, бу балаҕанан хотунум Мария Фанипатьевна төрдөн сыллааҕыта бэлэхтээбит иһиттэрэ тураллар. Кини буоллаҕынан инньэ бэчинчэҕэ соһон сыһан аҕалар этэ наар. Бу кини эдьиийэ Петрова Мария эмиэ туосчут кырдьаҕас маастар этэ. Ол кини бэлэхтээбитин бу миэхэ аҕалтаабыта. Икки бу иһи бэргэһэ угар иһит, уонна маллаах иһит, уонна ити ыаҕайа. Хаппатын наадатыгар хайдах харайаҕыный? Тугун немит хотоҕун да? Бу туох да хотуллубат, били оҥоһуларын хаҕана арыыннан хыаннан бартын шөбат оҥорбуттара. Уонна олох хабыччаҥатыгар турар. Итин туохтаан улар иин барбат. Оччоҕуна Ленскэй туга да? Бу хуох туора көй, туора көй таатта. Петрова Мария диэн ааттаах кырдьаҕас ытык киһи баар этэ. Ол кини тикпит тиийэр. Галина Васильевна, быйыл төһө үүнээйини хомуйдуҥ? Үүнээйин хайдаҕый? Төһө үүнэй? Быйыл үүнээйи үчүгэй. Оҕурсу, помидор үүнэ турар. Билигин да баар. Арбуз оҕолор ити соторутааҕыта эмиэ иһэн барбыттара. Ньана моркуоп, бүөкүлэ, хортуоска үүнэ турар. Оттон бэйэбит наадатыбытыгар ол таһынан даҕаны үүнэр. Арбуһу хайдах көрөөччүгүнэн харайааччыгыный? Арбуһу арбуһу таһырдьа үүннэрэбин. Рассаданан таһааран бааһынаҕа олордон кээһэбин, ону бэйэтэ үүнэр. Галина Васильевна, холумтаҥҥыт сылаас буоллун, сандалыгыт толору астаах буоллун, үүнээйиҥ өссө даҕаны силигили үүнэ турдун диэммит бу биһиги блокнот эйиэхэ туттарабыт. Хаһан баҕар наада буолуо, эһиил даҕаны сурунаар диэн этэбит. Бу көмүс күһүммүт кэллэ. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр, оҕуруотчуттарга анаан туох баҕа санааны этиэҥ этэй? Махтал бу блокнот биэрбиккитигэр, дьэ бу мантыкпытыгар бардыгар хурунуохпут. Оҕуруотчуттарга, саха дьонугар, саха ыалыгар бу маннык үчүгэй баабалаҕанна туттуҥ, үүнээйиги үчүгэй баатык үүннүн, кыстык аһылыккытын бартын бэлэмнээҥ. Олбуор иһигэр тугу бартын гыныахха сөп. Олбуор иһигэр элбэҕи үүннэриэххэ сөп. Кыстыгы бартын оҥостуох бэлэмниэххэ сөп. Онон доруобай буолуҥ бу пандемияҕа, бу ыарыыга бэринимэҥ. Доруобай, дьоллоох буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук эһиги балаҕанна туттан сайыҥҥытын бу сайылыкка балаҕаҥҥа таарыҥ диэн тэбит саха сатаабатаҕа суох хассы хассырда көрсүөхпүт тиэргэн биэриигэ этэҥҥэ буолуҥ, чөл сылдьыҥ.